Tiprasa kami bolong halungni mukiting thakiting kholuise nok nukungno bohokno supung tongtojao hati habao thanani rung nogo pori rwnani busabutunya kolokotor khainani rang puisa nango. Salsa bolongo nokhaya kheno mukiting thakiting kholya kheno bohok mayo pungya. Rung nogo bat busano tamkha pori rekha haste hapang naikoli naiya nok hugriya tei bata riya nei mokol mukti klaiye kok sai khonrka bukhuk aro tite porma belbere ardi blok bai khopjak bikromol som kami amchaini obahanyo jungjal belai kheno kotor wngwi tongkha nok huk kiching michik watui pamtui phaijak belai kheno thunani chanani belai kheno borongni jungjal wngwi tongkha tam kok saka bukhuk aro ti khanainai di nukungo jungjal wnggo mani nok hurok maya haste hapangni tui mani ya khorokno kisa sai Nok bo maya, bata bo maya. Ke tai bo sabo pori nani rangri krui obab jengle. Bolong ni rok tai to muya rok phaloi jai tongta. busala khorok busu Bisa khorok noi masa kaijakha. Tai masa pori tong. Krui nok sini onok bagi nok rok maya nok sido bo siri yang ke baseng thangai bo berai thangya bolonggo mangseng ke bo berai slavia neta peta bo sini ya ino bolonggo aikeni bolonggo ramdi tunggu dite kaman kata buk epel kan Dunang tabo haste hapangno tam kok busana nok rok maya bata bo maya kisa sai bataro mana musungu nok bo mana musungu sin nok rok bo kuang nasi naikha lepanai bo krui aikeni sunggu bolonggo ke cinok ni boyak ni hamya ramdi rujugar khaina ya burabun ham ini bumung ke an bumung aro tide kan kami ini bumung mikromos itu maksud bolong ke bolok belbari dan berbolong